Lahar patimungno kitingwi fire service ni staff rokno daga chopa tei Khowai sakham nogo swbai sukrup khlaimani patimungno twiwi khorokbrwi bororokno kasukha Khowai thanani police. Laithanai kwrak sal horo Horipodo Sutrodor mungwi khoroksa borok sak sakno scooty malkhung bai lahar patimungo khlaimani yagulo bwsla tei bwslani bayap song bai pal khlaiwi fire service ni adongrok bai unpredictable behavior khlaimani logi logi sakham nogo thangwi manwi khwnwi swbai sukrup khlaimani koktwma. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo o khorokbrwi siklarokno arrest khlaiwi thanao twlangwi thangkha Khowai thanani police. Patimungno rwgwi sakham nok gwnangwi nukjakha phla kaphla. নতুন মাটি ফালাইছে, লাল মাটি, মাটি। অ্যাক্সিডেন্ট করছে হরিপদ সূত্রধর, এ নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট করছে। ওনার নাম কি? হরিপদ সূত্রধর। ওনার বাড়ি? বাড়ি লালছড়া। মানে কিভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে? একটা স্কুটি নিয়ে আইসে, ওইখানে নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট করছে। এমনি ইনজুর্ড কিরকম আছে? ইনজুর্ড বেশি একটা হয়েছে না, হাত পা একটু ছুলছে, মাথার সাইডে একটু ছুলছে, হাত পা ছুলছে। Paithago a patimungno rwgwi Khowai Hangkhor sakham nokni medical super Khowai thanao FIR khlainai hwnwi sakha. FIR manmani yagulo police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Khowai ni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.